Lawmhnak tampi kan ngei. Ah kan mino hna Bawipa nih a umpi hna. Thlakhat hnu thlakhat, kum khat hnu kum khat in Pathian bia an duhnak a ṭhawng chin lengmang. Ah Jesuh Khrih kong thuk deuh kau deuh in theih duhnak lei ah an ṭhang chin lengmang. I kan hmuh hna tikah nu le pa hrimhrim lunglawmhnak in kan khat. Nan cungah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia vun chim ka duhmi a si. Cun kan hnulei te i thawng kan rak thanh bantuk khan Kawlram lei kan missionary caah Andrew te chungkhar, Zaza pa te chungkhar le ka hin nungak Hnemboih an pathum nih Bawipa ca tiah an pekmi kha atu hi kan hei kuat hna lai i biakinn remhnak ding ca le keyboard cawknak ding ca le guitar cawknak ding caah cucu kan vun hman te lai i a petu nan cung hrimhrim ah kan i lawm tuk. Bawipa nih khuaruahhar in thawngṭha karhnak ca zongah in hmang chin ko hna seh ti kha lawmhnak bia hmasa bik ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Pathian bia chungah kan lut colh hna lai. Atu kum chungah Jeim cakuat hi chim ding in kaa timhmi a si caah voikhat cu kan vun chim cang i tu hi voi hnihnak Jeim cakuat kan vun zoh ṭhan hna lai. Nihin i kan dihlak te i ruahṭi ding thazaang pek ding kaa thimmi cu Jeim cakuat a dal khatnak 18 in 21 ka hin 19 tiah ka vun ṭial i 18 in 21nak kha si lai i Bible ca kan i ken si ahcun kan vun rel ta hna lai i Jeim cakuat dal khatnak 18 in 21 kha kan hmuh si ahcun kan dihlak pi kan dihlak thang nawn pin vun rel ṭin ka vun sawm hna. One, two, three. Amah nih amah duh tein a kan ser i a kan sernak ah cun biatak kha a hman. Cucaah kannih cu a sermi thil vialte lakah cungnung bik kan si. Ka dawtmi ka u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh bia theih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi ziar le zar vialte kha hlaw ko hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak aan pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlan ko u. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Jeim cakuat hi a hmasa bik i kan chim bantukin Pathian dawtnak a thei cangmi hna hremnak ruangah hmun kip i a vak a vaimi hna pawl sinah Jeim nih ca a hei kuatmi hna a si. Cucaah Jeim cakuat kan rel fate kha zumtu a si cangmi hna sin i cakuat a si ti kha hmasa bik ah kan rel pah in kan fian ding ah vun chim ka duhmi a si. Zeicahtiah hika hin vun 21nak ah khan Pathian sinah khan i pe ulaw khamhnak aan pe khotu hna bia ti te hna a vun um tikah khan nan khuaruah har lonak dingah khan Jeim cakuat hi cu zumtu a si cangmi hna hremnak a tong i hmun kip ah aa ṭhekmi hna sin i thazaang peknak a si ti kha kan fian awk a hmasa bik ah vun chim ka duhmi a si. Kan hnulei ah khan Jeim cakuat nih tuar innak nan tonmi vialte, thawngṭha ruang i hremnak nan tonmi vialte, sifah harnak nan tonmi vialte kha vanṭha i rel u tiah thazaang a peknak hna kha kan rak chimmi a si. Nihin ah thar in hika hin bia pathum te a vun chimmi a um i a pakhatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun ka u le ka nau hna hmai philh hlah u ti, ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u te, biatheih duhnak lei a khul a rangmi. Pahnihnak ah cun biachimnak lei ah le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u tiah mah pathum te kha zumtu a si cangmi hna, Pathian dawtnak a thei cangmi hna nih khan hihi nan ngeih awk a si tiah a cahmi hna khan hin ah chim ka duhmi si. Stephen Jay Gould timi pa nih hin Khrihfa zumtu pakhat a hmanthlak a vun chimmi te ka vun chim hmanh lai. Zumtu tiah kan auhmi. hna cu kei cu zumtu ka si cang tiah aa timi hna cu mi chimchom si loin mi nih cutin khitin tuah ti direction pek chom si loin kanmah thinlung te bakin lungthlehnak sungphiat decision tuah dih hnu ah hin Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah mah te bakin cohlannak a ngeimi kha zumtu tiah kawh auh kan si. Cu zumtu pakhat cu mino ngakchia a vun si lio te ah khan zeitindah aa vun i thawk ti si ahcun camp ah an kal. Camp ah nu le pa nih an thlah hna. Camp an va kal tikah khan cawnpiaktu hna nih Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kha an chimh hna, an ronh hna. Cu tikah cun cu Jesuh cu ka khamhtu le ka Bawipa si tiah an co i music ṭhaṭha an phuan i cheukhat cu an an i hlok, an kut an beng, a phunphun in tlo taktak in an um. Cu ve bantukin music kha ngaihchia nawn ten an vun tuah i music an vun phi mei an vun mi i ngaihchia nawn ten Bawipa dawtnak an vun chim tikah khan zeitin an um ṭhan ti si ahcun an mitthli a tla ṭhan i tunai te aa hlokmi pawl kha an mitthli a tla ṭhan i cuti cun an um i Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si ti a cohlangmi kha hmai a rak chuak u an ti hna i hmai an chuak i thla an cam piak hna. Cu dih tikah camp a tuahtu pawl hna nih khan inn ah va tlun tikah khan Baibal ca ṭha tein rel peng ding, Pathian he hawikomhnak ngeih peng ding, thlarau lei ṭhannak kong kha biatak tein an cawnpiak hna i a bia an cah hna. An va kir tikah ka piangthar cang an ti i an tipilnak an ing. Tipilnak an in dih tikah khan an vun upa deuh, an vun ṭhang deuh i Khrihfabu i kan tuah zungzalmi nu le pa nih kan tuahmi bantuk te khan zarhpi ni fate biakinn ah an ra. Biakinn an ra i zarh fate an vun ra i a hnu ah cun kha biakinn rat kha an sau deuhdeuh tikah zeidah chuak ti si cun an boring, an um har. Biakinn rat kha umhar pakhat, umhar phen bantuk mang khan an hman cang. Cu tikah cun cu biakinn ratnak in hawi le kom hna sin i an duhmi tete va tuah kha an i nuam deuh cang. An i lawm deuh cang. A hmasa bik ah cun hawikom nih hin zarhpi ni biakinn kal loin cucu kan tuah lai, khikhi kan tuah lai ti cakah zarhpi ni cu pumh ni si a ngah lo an ti nain voi hnihnak ah cun anmah bantuk tein biakinn an phan ti lo. Voihnihnak an voikhatnak ah zudin an sawm hna an duh lo. Voihnih voithumnak cun anmah bantuk tein zuan ding ṭhan. Cu tikah Bible rel cu chim hlah u, Bible rel um ti lo, thlacam a um ti lo, a cheukhat cu biakinn hrimhrim an phan ti lo. Nu le pa nih an i thawh i kei ka fa cu a nawh lio te cuka khem an tuah lio khan a va kal i khamhnak a co ee kan ti. Sihmanhsehlaw khamhnak kan timi hi Bible taktak kan zoh si ahcun khamhnak a comi cu a nunnak ah thlennak a um lo, a ngah lo. Na nunnak ah khamhnak ka fiang tiah kaa i chim lawngin a za lo. Kha i khamhnak na comi kha nifa na nunnak ah a thei a tlai a um hrimhrim a hau. I thlennak a um hrimhrim a hau. Kha thlennak um lo i emotion i khamhnak ka rak fiang ti kha a hmaanmi si lo. Cucu nihin ah hin James cakuat nih hin a hmasa bik ah hleiriatnak ah a vun chimmi cu cu si cu. Zeitindah ti si tiah cun amah nih amah duh ning tein a kan ser i a kan sernak ah biatak kha a hman. Cucaah kannih cu sermi vialte lakah cungnung bik kan si. Jesuh Khrih nih cu khamhnak kong he tahchunhnak pakhat te vun hman. Cucu zeidah si ti si ahcun voikhat cu thlaici vorhtu pa nih thlaici a vorh i cheukhat thlaici cu lamhrial ah an tla i chikkhat lo vate nih an char a i a dih, an lak dih. Thlaici kha kheu manh loin an lak dih te. Cheukhat cu Lunglak an tla i vawlei a nawn lo caah vawlei kha a cin lo caah khan tlawmpal ni a vung linh tikah khan an car i an thi ti. Thlaici kha theipar um lo. A pathumnak thlaici cu hling lakah a si, hling lak a vun ṭhang i hling nih a vun ngerh chih tik a theipar pakhat hmanh a chuak lo ee a ti. Cucu khamhnak a hmu lomi an si tiah Jesuh Khrih nih a vun chimmi a si. Asinain vawlei a ṭhami thlaici kha vawlei a ṭhami thlaici cu thinlung kha chim cang cu. Thinlung vawlei ṭha thinlung ah cun a ti. A hung ṭhang i theifang let zakhat cio an voi. Theihnak hna nan ngeih ahcun thei ko u tiah a au hnawh hna. Vawlei ṭha a tlaimi thlaici tu cu theipar a let sa in a voi. An theipar hmuh awk a um. An i thlennak kha an chunglei i hrin ṭhan an sinak an chunglei i Jesuh Khrih nih a thlennak hna kha a lengah hmuh awk in an theipar a lang. Cucu Jesuh Khrih nih a nungmi khamhnak saving faith a timi cu si. Cucaah cun kan khamhnak fianmi kha khamh ka si kan timi kha kaa lawng in si loin nifa kan nunnak ah a lang lomi theipar zeihmanh a um lomi cu ṭha tein ruah hau. A sullam a vun fianter i Jesuh Khrih nih. A hmasa bik i thlaici lam i a tlami cu zeidah si ti si ahcun Satan a ra i chikkhat lo ah an thinlung chung i an theihmi Pathian bia kha a lakpiak hna te. Chikkhat lo ah maw? A pahnihnak kha cu zeidah si? Pathian bia cu an theih ko. An theih ko sihmanhsehlaw vawlei harnak, lungretheihnak, zawtnak, fahnak ni bantukin a linmi kha an vun in tikah kha Pathian bia kha a nung lo. Kha nih khan nilinhnak nih khan harnak lungretheihnak khan a hrawh colh a ti. A pathumnak cu hling lakah a si i vawleicung i rumnak, tangka ngeih duhnak vawleicung sining phunkip nih hin kan nunnak a zelh colh tikah hin kha Pathian bia kan theihmi kha caan sau a rau lo. A thi colh. Sihmanhsehlaw vawlei ṭha a tlami thlaici cu tunai kan chim bantuk khan bia kha lungtho tein an theih i an lung chungah ṭha tein an i cinken i a thei a tlai tiangin aa zuammi an si. Cucu a nungmi khamhnak. Khamhnak kan timi cu lenglei in khamhnak kan comi kha thlennak hmuh khawh a si. Hmuh khawh a si. Cucu Jesuh Khrih nih a chimmi a si. Cucaah cun Ezekiel a ngan, next slide ah, Ezekiel a ngan 36 a hme 26 in 27 nak ah zeitindah ti tiah cun vawlei ṭha a tlami thlaici maw lungthin thar kan pek hna lai i thlarau thar nan chungah ka khumh lai. Nan pum chungin lung bantukin a hakmi nan lung kha ka lak lai i tisa bantukin a nemmi thinlung kaan pek hna lai ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu bantuk thinlung cu vawlei ṭha a tlaimi thlaici cu si cu. Kha zeitin na vun pe rih ka thlarau cu nan chungah ka khumh lai i ka nawlbia he aa tlak in nan aa tlak in kaan umter hna lai i kei cu nan Pathian ah kaa cang lai. Cucu vawlei ṭha i a tlami thlaici thinlung khamhnak Pathian nih a kan pekmi kha khamhnak a comi hna pawl i nunnak thinlung kha a chim duhmi a si. Hika hin Jeremiah zong nih a vun ti ṭhanmi cu Israel mi hna he le Judah mi hna he biakamnak thar ka ser laimi cu a ra lio tiah Bawipa nih a ti. Egypt ram in chuahpi awkah an kut in ka hruaimi hna an pupa hna sin i ka tuahmi biakamnak bantuk kha a si ti lai lo te. Ka biakamnak kha an zul lai lo nain an cungah ka lung a sau tiah Bawipa nih a ti. Sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser lai i cu ka, ka, ka ser lai mi cu hihi a si. Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin chungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai tiah Bawipa nih a ti. Cucu. Cucaah cun a piangtharmi thinlung cu zeidah si? Bawipa nih a pekmi thlarau. Bawipa nih amah hngalh kho dingin a pekmi amah kawl kho dingin Pathian nih hi a tanglei a vun pe rihmi cu zeidah ti si tiah cun cun nannih nih pakhat le pakhat kha Bawipa kha hngal tuah ti i cawnpiak kha a herh ti lai lo a ti. Zeicahtiah kan chunglei ah a nemmi thinlung pek a si cang caah kha thinlung nih khan Bawipa duhnak zeidah si si lo ti kha fiang tein a hngalh cang i sualnak chung um kha aa nuam ti lo i a ngaih a chia i kha thinlung a ngei cangmi hna thinlung nih khan a vun chuahpimi a vun ṭialmi cu a pakhatnak ah biatheihnak lei ah khan an khul a rang i Kha bantuk thinlung a ngei cangmi sertharmi thinlung a ngei cangmi cu a pakhatnak ah biatheihnak lei ah an khul a rang e a ti. Kannih sertharmi thinlung pek tharmi kannih zumtu piangtharmi hna cu Pathian biatheihnak lei ah a khul a rangmi kan si awk a si ti Baibal cawnpiaknak si. Adam hrin in misual vialte kha Pathian nih a kan ser ṭhan. Pathian nih a kan ser ṭhan. Zeitindah kan ser ṭhan? A Fapa Khrih in ser ṭhanmi kan si. Cucaah cu ser ṭhanmi hna nih cun an thinlung kha a hlan i a hakmi lung bantuk a simi kha titsa bantukin a nemter i thlarau an chungah a chiah i cu thlarau nih cun Bawipa kha a kawl i Bawipa loin a um kho lo i Pathian bia duhnak kha a ngei. Cucaah Jeim cakuat nih a pakhatnak ah hleikuanak ah a vun chimmi cu ka dawtmi ku le ka nau hna, mah hi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u. Number one, next slide ah pakhatnak hleikua, Jeim pakhat hleikuanak khan theihnak lei ah khul a rangmi si u ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. A si ahcun John nih Johan thawngṭha nih John nih hin kuatkhat Johan a ngan pali a hme paruk ah khan kan vun zoh hmanh lai. Next slide ah khan Johan kuatkhat Johan ngan pali a hme paruk kha ka vun rel hmanh lai. Hihi atu lio te kan buai ngaimi a rak si tawnmi si ka vun rel hmanh lai maw? Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian mi kan si. Pathian a hngalmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih. Pathian mi a si lomi paoh nih cun an ngai lo. Cucaah hihi biatak thlarau le palhnak thlarau kan thleidan khawhnak lam cu a si. Atu ah hin kan fiang lo, kan vaivuanmi cu online ah hin Pathian nih a ka chimh, Pathian thlarau nih cuti na ka ti. Kan buai taktak. Bible ning a si maw si lo ti zong kha kan hngal ve lo. Bible ca zong kha tampi kan rel lo, kan theih lo tikah thlarau in kan ṭhan lo tikah an duhnak paoh an kan thui. Facebook ah tam deuh post mi paoh kha a hmaan ah kan ruah. Facebook ah tam deuh a langmi paoh bia kha a hmaan ah kan ruah. Mah bia kha kan i lak kan duhmi minung paoh kha kan ṭhuat hna. A poi taktak. Bible nih Pathian bia nih a kan timi cu a hrin ṭhanmi Pathian fa a simi cu zeitindah ti Pathian bia kha a duh lai a ti cu. Kha hika hin tunai ka vun chimmi kha sihmanhsehlaw kannih cu Pathian mi kan si. Pathian a hngalmi paoh nih cun ka bia kha an ngaih. Pathian mi a si lomi paoh nih cun an ngai lo. Cucaah hihi biatak thlarau le palhnak thlarau kan thleidan khawhnak lam cu a si. Online chung an chimmi paoh kha Pathian bia a si maw si lo ti kha thleidan thiam kan hau. Cucaah cun kan chunglei ah hin Pathian biaduhnak kan ngei lawngah kha pawl zong kha kan theih khawh lai cu. Pathian bia hi halnak kan ngeih lo cun Pathian bia hi kan chungah a lut kho lo. A pil kho lo i rian a ṭuan kho lo i Pathian bia nih a kan hruai kho lo i Pathian bia nih kan nunnak uk lo i Pathian bia chungah kan um lo i Pathian lam hruainak tangah kan um ti lo ti kan an duhnak paoh in kan thui khawhnak si cu. Cucaah cun a piangthar cangmi hna cu a pakhatnak ah Pathian bia na ngaih tikah hin na duh maw? Na hal maw? Na haw maw? Pathian bia na ngaih tik hin zei bantuk thinlung put dah na ngeih? Aw, makha kha pei. Nangmah hi keimah hi a piangthar kan si le si lo a langhnak pakhatnak si cu. Pathian bia an chim tik i an simh sual a si ahcun ṭha tein i check an hau. Thawngṭha kan ngaih tik i khamhnak thawngṭha hna chim lengmang hna kan duh lo a si ahcun lotlau taktak si. Bible cauk chungah hin thawngṭha tampi um lo pakhat te lawng. Cu thawngṭha cu nangmah le keimah hi misual, rulfa, khuachefa, Tholung hell ah kal dingmi mei ah a tla dingmi pa kha Jesuh Khrih nih a kan chanchuah i kanmah can ai a kan inn piakmi kha khakha kan thawngṭha te cu si cu. Cu leng thawngṭha kan ngei lo. Cucaah thawngṭha ka chim tikah hin thawngṭha kan chim tikah hin nihin thawngṭha ka chimmi chungah hin thawngṭha ka chim taktak ma ti hi keimah tein kaa tuak tawnmi si. Cheukhat cu thawngṭha nakin lenglei thil tu kha ngaih kan duh deuh cu. Thawngṭha nakin capo hna kha ngaih kan duh. Thawngṭha nakin theologian pa kong hna ngaih kan duh. Thawngṭha nakin ram kong ngaih kan duh. Thawngṭha nakin aa vawlei thilri ngaih kan duh. Facebook ah phone na vun deh tikah khin zeidah na duh bik? Pathian bia a si le cangka fuk vun dil vun lonh pakhat khat cawng i a si ti ka vun zoh. Ah. Kan duhmi hi zeidah a si? Cucu piangthar mi hna zumtu mi hna nih keimah hi piangthar ka si maw? Pathian fa taktak ka si maw ti kan i hngalhnak cu Pathian bia kan duh maw? Pathian bia ngaih ah hin kan hna hin a kha maw? Maw? Aw kha kha hika hin Johan nih a vun kan chimhmi a si. Jesuh Khrih nih a vun ti ve ti hin Mathai ngan 13 a hme pakua chungah cun Jesuh nih cun hna nan ngeih ahcun theih ko u tiah a ti hna. A tanglei ah Johan ngan pariat a hme hlei 47 chungah Pathian sinin a rami nih cun Pathian bia kha an ngaih. Sihmanhsehlaw annih cu Pathian sinin a rami nan si lo i cucaah cun nan duh lonak cu a si tiah a ti hna. A fiang. Paul cu ah Jesuh Khrih a si lo ani cu a cakuat cu minung pei a si cu kan ti si ahcun Jesuh Khrih bak na chimmi si tu he. Pathian sinin a rami nih cun Pathian bia kha an ngaih sihmanhsehlaw an sihmanhsehlaw nannih cu Pathian sin a rami nan si lo i cucaah cun nan duh lonak a si tiah a ti. Cucaah cun Pathian bia kan duh ma duh lo timi hi a biapi taktakmi zumtu kan si le si lonak hihi zeitin dah keimah hi zeidah ka lawh ti kan fian le fian lonak a biapi bikmi cu Pathian bia kan duh ma duh lo ti hi a si. David cu Pathian a dawmi a si. Pathian nih ka lung a ka tongtu a si te. Salm 119 chungah Salm 119 he 131 chungah na nawlbia cu ka duh tuk hna caah ka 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 aan i ka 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 aan i ka thaw a sau. Na bia hi ka duh tuk hna i ka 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 aan i na bia ka ngaih ahhin ka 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 aan i ka thaw hmanh ka chuah lo ti khi si lai cu. A cu tluk in dakaw a bia kha David siangpahrang pa Pathian nih ka lung a ka tongtu pa a timi nih cun a bia a duh tuknak hin a bia a theih tikah hin a ka a a nih a ngaih cu. A vun perimi Salm 19 pahra chungah sui nakin duh deuh awk an si. Sui thiang bik phunnak hmanh in duh deuh awk an si. Khuaihliti nakin a thlum deuh, khuaihliti thiang bik nakin an thlum deuh ee. A bia cu sui nak hmanh in duh deuh ding. Vawlei mi nih kan duh bikmi cu zei a si? Sui le ngun chaw le va cu si cu tawn ah. Asinain kha vialte. vialte nakin duh deuh awk a simi cu a thlum deuhmi khuaihak nakin a thlum deuhmi cu Pathian bia hi si. Cu Pathian bia ngaih na duh ma duh lo na rak ṭhut ah hin thawngṭha chim an rak dir ah khan na thinlung zeitindah um? Thawngṭha vun sau deuh te khin na thinlung ah zeitindah um? Thawngṭha chim a sau ning. Zeidah si rih ti si ahcun thawngṭha hi kan a chimtu kan biapit bantukin a ngaitu zong kan biapi taktak. Cheukhat cu thawngṭha kan ngaih hlan bakin an minung kha kan duhmi kan uarmi hna si ahcun an chimmi paoh kha kan ngaih dih a ṭha tuk kan ti. Zei an chim zong ah khan mah ngawte hmanh hi vei philh lo tein kan i cinken kho. A cheukhat cu kan rem setsai lomi kan cohlan lomi an si ahcun zei bantuk Pathian biaṭha an chim zongah kan cohlang kho ti lo. Na thinlung kha i check hmanh. Pathian bia na ngaih tikah a phaw maw na ngaih a chung? Jesuh Khrih maw na duh? A chuahnak cawrawl kuang dah? Cucu theologian tampi nih an ṭialmi si cu. A leng phawtu kha kan uar. A tuamtu tu kha biapi deuh ah kan chiah. A chung bia taktak Khrih tu kha kan duh lo hi vei caan dong lai ahcun ti. Mi tampi cu Khrihfa an sinak kha a par pavuan lawng a si lai. A thawtnak taktak, a ṭhawnnak taktak ahohmanh nih an cohlang duh lai lo. Lenglei tu kha Pathian bia nakin biapi kan chiah paoh cun kha lenglei a simi tham cu chikkhat ah thangchia kho cu chikkhat ah a rawk kho chikkhat ah tlu kho chikkhat ah na duh lo ningin a um kho tikah nangmah zong kha na tlu lai cu. Asinain Pathian bia taktak kha ṭha tein na hal in na cinken in na duh a si ahcun lenglei zei bantuk minung nih khan an in hrawk kho lai lo. Cucaah cun Pathian bia kan ngaih tikah a chimtu lawng si loin a ngaitu kan dihlak zong kha kan rak biapi taktak. Cucaah cun nangmah tein kanmah tein kan lung i check hna usih law Pathian bia keimah hi ka duh taktak maw? Pathian bia halnak ka ngei maw? Pathian bia ka ngaih tikah hin hnangamnak ka ngei maw? Lunglawmhnak ka ngei maw? Thawngṭha ka hin ka lung aa lawm maw? Thazaang a ka pe maw? Mah ten i check ding si. Kan duhmi te hna, kan nungak kan tlangval hna nih bia an kan chimhmi a sunglawi tak kan hna hin a tang peng. Si ko lo mei aw? A hleice nungak tlangval kan nungak tlangval lio cio si cu. Kan uar bakmi hna, kan duh bakmi hna nih an kan lehmi, an kan chimhmi bia hi cu a thlum khawh ning khuaruahhar si. A langhla ti caan vun kan kuat le bang ahcun aw chantling tangah kan chiah kan rel, kan chiah kan rel, kan rel fate thazaang kan la ṭhan. Kan rel fate kha kan ngaih a zual hna i ah vei a sawng kan um lio sia thawng le keimah le ramceu hnin te hna pawl kan um lio le bang cu nungak cakuat kha pakhat hnu pakhat kan vun phorh cio hna i kha kan nungak cakuat kha aho cakuat dah a ṭha bik tiah kan vun i zuam i kanmah ca cun a rak thlum bik cio, a rak ṭha bik cio kha kan dawtmi hna an bia a sunlawi ning. Asiahcun Pathian hi na daw maw? Pathian hi kan daw maw? Pathian fa na si maw? Pathian fa ka si maw? Pathian fa kan si ahcun kan pa nih a kan chimhmi bia, kan dawtmi pa nih a kan chimhmi bia cu a thlum tuk cu ta. Cutuk cuca pei David siangpahrang pa nih a thlum tuk ee. Sui nakin a ṭha deuh ee. Cucaah cun Pathian bia kan duh, Khrihfabu kan ṭhang kan ti, kan hnulei kan kan theih tawn bantukin zeizat kan pumh, zeitindah kan cawl kan cangh ti nakin Pathian bia a duhmi kan tam maw? Pathian bia kan ngaih tikah hin zei lungput in dah kan ngaih, thazaang kan la maw? Pathian bia hi kan hlam maw, kan haw maw timi hi zumtu pakhat nunnak ah hin a pakhatnak ah Jeim nih khan biangaih biatheihnak lei ah khul a rangmi si u tiah cucu pakhatnak kan cawnpiakmi a si. Pahnihnak, next slide, pahnihnak ah khan be slow to speak a ti. Biachimnak lei ah khan nan khul nuar seh. Tam tuk in bia chim hlah u, tam tuk in holh hlah u ti khi si. Hika hin a vun chim duh taktak mi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian bia kha tam tuk nan chim lai lo ti si lo maw kha? Bible hi kan rel tikah hin a caan ahcun a biafang in chim awk um a cheu, a caan ahcun a background a zeidah a chim duhnak ti zoh zong a haumi tampi um. Hika hin biangaihnak lei ah khan a khul a nuarmi si u ti si. A chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian hmai ah hin tam tuk in vuivai hlah u ti khi si cu. Pathian hmaika tu hin tu ka chim bantuk khan kan vun hngalh ṭhan ding dingmi cu Jeim nih khan harnak a tongmi hna, hremnak a tongmi hna kha thazaang a pekmi hna cakuat si kan ti cang cu mu. Atu ah a vun chimmi cu zeidah si ti si ahcun biachimnak lei ah khan a khul a nuarmi si u ti a vun ti hna nak a sullam cu hremnak nan ton tikah hmunkip nan va nan vai tikah harnak nan ton tikah hin nan tuarmi nan inmi harnak nan tonmi chungah khan Pathian hmai ah vuivai tuk hlah u law Pathian nih kan zeidah kan chim zeidah tuahsak tuahter a kan duh timi tu kha ngai u ti khi si cu. Phun tlok zai tuk hlah u, phun khe a zei ka ti lai, bia tam tuk chim hlah u ti kha hika hin a vun chim chim duhnak a si. Slow biachimnak lei khan bi a nuarmi tu kha si ding kha hika hin a vun kan chimh mi si. Jeim nih hin cakuat a ṭial tikah khin zeidah khok a vun tuah lengmang, zeidah a vun lak lengmang ti si cun wisdom, fimnak, phungthluk bia, proverb kha a vun char i a ṭial lengmang mi si. Cucu Bible study a tuahmi nih tampi nan theih lai. Ai ka hin a vun lak ṭhanmi cu ka hin biachimnak le a khul a nuarmi nan si awk a si tiah a vun lakmi cu phungthluk bia ngan 17 a hme 28 nak kha si. Mah chung ta kha vun char i a vun chimmi cu zeitin dah si ti si ahcun mihrut hmanh hi dai tein a um ahcun mifim ah rel a si. A hmur aa cip peng ahcun mifim ah ruah a si. Oh, mah fimnak cauk kha phungthluk bia kha Jeim nih a vun lak i a vun ṭial ṭhan a si. Cucaah cun Pathian hmai ah hin zai hlah u, khi holh tuk hlah u, zeidah a kan cawnpiaktu ta kha ngai deuh ti hi Jeim nih hin a vun cawnpiakmi hna si. TV, TV interview ah hin Larry King timi pa he a interview an tuah i a chimmi cu bia ka chim lio ahcun zeihmanh ka cawng kho lo ee a ti. Minung hi bia kan chim hnu ahcun zeihmanh kan cawng kho lo ti kha minung tam deuh an cohlanmi si. Kan ruah ding ah ṭha ka timi cu Bawipa nih hin hna pahnih a kan pek i a chin a um lo. Pathian bia hi tampi ngai hna seh ti kan duh. Ka hi pakhat te kan pek i chin a chiah. Si lo mei? Cucaah cun Pathian hmai hin zai tuk hlah usih. Te Bawipa kan cung i a tuahmi, Bawipa kan cung i lam a kan hruainak, kan cung i kan ṭhatnak ding ah thil phunphun a tluntermi kong ah hin zai tuk hlah usih. Pathian aw tu kha ngai usih. Pathian nih zeidah a ka duh, zeidah remter a ka duh, zeidah hlawtter a ka duh, zeitindah kalter a ka duh, Bawipa nangmah tu nih tampi in ka chawn ti kha Jeim nih focus mi si. Cucaah hna pahnih kan ngeih hi zeidah si? Pathian bia tampi, Pathian cawnpiaknak tampi kan ngaihnak ding a si i hi pakhat te chin a chiahmi hi a herh caan lawng a chim ding kha si. Cucu Jeim nih hin a vun chimmi a si. Hika hin bianabia vun lak awk a ṭha ngaimi cu Israel hna tuanmi a si. Israel mi hna hi an an phunziar an an phunzai ning an vuivai ning hi Laimi nakin an zual deuh. Kannih Laimi cu US kan phak in kan i rel deuh tlawmpal. Zeicahtiah Pathian nih a kan dawt i vuivainak chungin a vun kan chuah deuh tikah tlawmpal kan i rel deuh. Israel mi hna an phunzai ning khuaruahhar taktak a si. Exodus a ngan 14 a hme 11 chungah khan rili sen an vun phak lai ah khan an hnulei in ral an rak ra, rili sen nih a vun kham hna tikah an phunzai ning amah taktak an hmur a tlok lo lawng si. He Moses kan mawhchiat. Zei ruang na kan hruai kan in ti lo maw kan nih cu? Kan hruai hlah kan kal tak ko na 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 chuah zong a chuak ko kan nih cu hika te kan um lai kan in ti ko hika thi ding ah maw na kan hruai thlan a um lo hika maw na kan kalpi kan hika maw thi ding ah na kan ratpi tiah he an zai. Okay. Bawipa nih an zainak a theih tikah rili kha a cheupiak hna i a lanhter hna. Pakhatnak. A voihnihnak Sur ram an vun phan ṭhan i ramcar ah khan vun um tikah khan an ti a hal tuk i cuka cun ti kha din awk a ṭha lomi ti an ton. An zai hoi. Kan saram vialte an thi dih lai kanmah ta zeidah kan din lai ti loin zeitindah si khawh lai tiah an zai. Cutikah Moses sinah Bawipa a vun i phuang i ti kha din awk a ṭhami ti ah a vun ser ṭhan, ti al a vun ser ṭhan tikah khim tein an din. Okay, voi hnih. Voi thumnak an zai ṭhan, an paw a ṭam i oh sal kan tan lio ah khan cun ai kha suan sen he cawsa he kan duhmi paoh bel pawng te kan ṭhui tappi pawng kan duhmi paoh kan i chuan i khim tein kan ei. Atu hin zeihmanh pawṭam in hika hmun ah maw kan thih dih lai an ti an zai ṭhan tikah Bawipa nih van in mana in a vun cawm hna i Bawipa nih pawkhim tein a chiah hna. A voi linak an zai ṭhan, an ti a hal ṭhan i an zai an zai ṭhan i Bawipa nih Moses hmang lungpi chungin ti a chuahter khim tein an din. Voi li. A voi nganak an zai ṭhan, an mak ve tuk cu he. An zai zungzal, a vun zai ṭhanmi cu an ramcar chung an vun kal deuh te khin an re a thei an tha ban harnak an vun ton tikah khan Pathian sinah an vun zai tikah voi li an zai hnuah Bawipa nih nan zai tam tuk a ti si lai cu a nor deuh hngai si lai cu hika hin zeidah tuah ti si ahcun Pathian nih an zainak kha a theih tikah khan Pathian nih an lakah mei alh a thlak i minung tampi an thi. Okay. Cucaah cun zeidah hika hin a kan chimh ti si ahcun harnak kan ton tikah hin zai lo ding, tam tuk in chim lo ding. Cucu Jeim nih harnak nan ton tikah zai tuk hlah u. Tam tuk in Pathian hmai complain tuah hlah u. Cucu Jeim nih a cahmi hna a si. Nihin zong ah hin kan nunnak ah hin caan tampi ahcun Pathian sin lawmhnak biachimnak in kan zai a tam deuh tawn. Nanmah tein i tuak hmanh u. Atu tiang Laimi kan hmur in kan chimmi in aa ṭhen lomi cu kan har tuk ti si. Si lo mei? Thil pakhat ka cu kan har tuk. Atu hrawng cu kan har tuk. Ai tu hrawng cu kan har tuk. Acu cu acu kha ka theih tam bik mi maw? Ziah Bawipa nih zeitluk in dah a kan dawt timi hi chim hmanh uh nan chim cawk lai lo. Lai lei ah pei sianginn kan kai lio ah hin kan chim tawn kha chuncaw ei awk kan ngeih lo caah chun nitlak ca kan cawn pan pawṭam hi a inn in kan inn cu. Zanlei rawl ei caan a phak hlan lo, rawl ei awk kan ngeih lo caah kan i cawk khawh lo caah a inn in kan inn. Nihin ah hin ei awk ngeih lo ruangah pawṭam a inn in a ingmi kan um lai ti ka zum lo. Lai lei ah cun khua a sik e. Zan a puan vorh awk a chah pipi kan i chiah khawh lo caah zan khuadei khuasik kan inn. Hika hmun ah puan um lo ruangah khuasik a ingmi kan um lai ka zum lo. Lai lei ah cun chukcho kan ke bakin kan kal i kan thlan hripi chuak i sianginn kan kai hmanh kanmah ten kan thil kan i phorh i Cuti cun sianginn kan kai. Hika hmun ah a zei ke kal bia cu mawtaw kan duhmi paoh kan i lak i kan i mok i rian kan ṭuan i kan tlung kan kal. Cucu kan har tuk kan ti ko lai maw? Asiahcun Pathian kan i lawm tuk Bawipa nangmah thawngin atu cu ka duhmi ka ei kho ko atu cu ka duhmi ka fen lai ka zalh khawh atu cu lum ten ka um cang atu cu mawṭawn ka tlung ka kal atu cu nangmah thawngin mirum ka si tiah kan ti ngam lo zei ruangah zeicah kan ti si ahcun vuivainak kan hmuhmi kan tin kan comi cungah hin Cinat hmuh certified ke ka ti lai. Diremhnak kan ngeih lo caah khan si. Cucaah cun nihin ni hramthok in hika hin Jeim nih ca kan kuatmi cu thazaang a kan pekmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa hmai ah hin vuivai tuk hlah u ti si. A dawtnak tu kha ruat ṭhan u. Zeitluk in dah kan cawm, zeitluk in dah kan dawt timi tu kha ruat ṭhan u ti he nihin ah hin Jeim nih thazaang pek a kan duhmi a si. A pahnihnak ah zei ruang dah an rai ṭhan ti si ahcun manah kha a vun pek hna tikah atu cu manah nih a kan simh an ti. Manah lawngte ei nih a kan simh sa kan duh ti si. Cutikah Bawipa nih zeitindah ti hna? Pathian nih ngal eo zawtnak a tlunter i mi tampi an thi. Number a ngan 11 a hme 31 chungah an zai ṭhan tikah Bawipa nih ngal eo zawtnak a tlunter. A ka simh tuk ti hi Bawipa hmai ah cun fih a nung tukmi si. Voksa a ka simh tuk cang. Arsa kan nih cu kan simh tuk cang. Simh timi hi ṭha tein ruat hmanh u. Bawipa nih tluk in thluachuah a kan pek a liam bak in liam in a kan pekmi a kan simh ti hi bia ṭha lo dak si cu. Ei awk a ngei lomi tampi lakah a kan simh hi cu ka duh lo. Nan chuanmi a thaw lo ka duh lo ti te hna hrim kha zumtu a simi hna cun kan hmur kan ka tiang kha kan i control khawh hau. Kan i control khawh hau. Cucu Jeim nih hin a vun kan cah lengmang mi a si. Cun pathumnak ah zeidah si ti si ahcun Miriam le Aaron nih khan Moses kha an thangchiat ee. Cucu Pathian nih a theih tikah Miriam kha thinghmui zawtnak ahcun a cungah a tlunter ee ti. A pathumnak ah Pathian rianṭuantu hna thangchiat, mawhchiat an um lo kar i an ṭhat lonak kong i ceih te hna pawl hi zumtu a piangtharmi hna cu kan ngeih awk si lo. Bawipa nih a rianṭuantu hna hi zei bantuk an si zongah an kong nan chimmi a chia nan thangchiatmi vialte amah thangchiat tluk in a ruattu Pathian dah si cu. Minung an si. An tlin lonak tampi chim ding a um ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu kan rian cu zeidah si? Thla campiak hna usih. An hnulei in thla campiak hna usih. Si lo mei? Cucaah cun kannih cu zumtu kan si ko nain kan phun kan tlok kan ciar khi chim ding tampi a um. Cucaah cun Jeim nih a timi cu a piangthar cangmi zumtu a si cangmi cu zeidah si? Biachimnak lei a khul a nuar. Bawipa hmai a um tikah hin amah i cucu khikhi ti si loin Bawipa zeidah chim na ka duh tiah Bawipa lamhruainak tu kha tampi in theih aa zuam ti khi si cu. Cucu a pahnihnak ah Jeim nih a kan cahmi si. Samuel cu kuatkhat Samuel ngan pathum he pakua chungah cucaah Eli sinah cun va kal law va it ṭhan ko Bawipa nih auh lengmang tikah khan cun aan kawh ṭhan ahcun chim tuah Bawipa zeitintiah na salpa nih a theih ko tiah na ti lai. Bawipa tu kha chim ko tiah na ti lai. Bawipa tu kha a chimter anih cu a ngaihter. Anih cu a ngaitu a si. Cucu zumtu hna kan nunnak ah hin a pahnihnak ah biachimnak lei ah khan khul a nuarmi Bawipa hmai ah a vuivaimi kan si lonak ding kha pahnihnak kan cawnpiakmi si. A donghnak pathumnak. A donghnak ahcun thinhunnak lei ah hin khul a nuarmi si u, be slow to anger. Cucu pathumnak ah Jeim nih zumtu mi hna sinah a cahmi a si. Thinhunnak hi minung nih kan ngeihmi a si i kan chungah a um ciami a si. Kan dihlak tein thinhun a ngei lomi ahohmanh kan um lai lo. Na fapa kha vei a thin a hun tikah na lungre thei hlah. A chung a ngeihmi hrimhrim si. A thin hung bal loin zeiti na ti zong a ni peng seh. An chuih zong a ni seh, sen na kai lai ma ti zong a ni seh, na pawṭam ma ti zong a ni seh law thinhung bal hlah seh law doctor sin kalpi hau cu. Minung ah hin ahohmanh pastor zong hi thinhunnak caan tampi kan ngei ve cu. A biapi mi cu cu thinhunnak cu na control kho ma control kho lo ti lawng si. A control deuhmi kha minun ṭha thinhun ngei lo kan ruah deuh hna i aa control kho lomi paoh kha thintawi phun thinhun hmang phun kan ruahmi hna lawng kha si. Voikhat cu rimte kan upa, sorry, ah kei paw ummi kan upa vei ah rinte ah phung a chim i thawngṭha a chim i thawngṭha chim pa pulpit kha a cum a cum i a leh hnik cu an lau dih i zeitin dah siam vun ti cu Jesuh Khrih hmanh nih pei Jerusalem ah khan thil a zuarmi an cabuai a leh dih kha ti si. Jesuh Khrih hmanh a thin a hung cu. Asinatein cu kan thinhunmi cu zei ruang ah dah kan hun? Hun awk a tlakmi si ma, hun ding a si ma ti tu kha kan control awk si ma hika zawn hi hi control awk a ṭha ko lo ma ti tu kha a biapimi si cu. Jesuh Khrih nih hin hika hin a vun chimmi pakhat bia cu zeidah si ti si ahcun Matthai a ngan panga hme 21 in 22 chungah khan lai van hawng hlah u, lai a nawngmi paoh cu biaceihtu hmai ah chuahpi an si lai. Thin tiah tiah hlan lio mi nih an rak ti tawn hna ti kha nan theih. Asinain kei nih cun a u a nau cung i a thin a hungmi paoh cu biaceihtu hmai ah chuahpi an si lai i a u siseh a nau siseh zei ruaram lo a timi paoh cu biaceihnak bu ah bu sinah chuahpi nan si lai. Cun ahohmanh a u siseh a nau siseh mihrut a timi paoh cu hell mei chung i tlak awkah aa tlakmi an si lai ka ti. Lainawnnak a thawknak hi zeitindah ti si ahcun thinhunnak si cu. Kut i thlaknak tiang a chuahtertu hi thinhunnak si. Nu le pa i ṭhennak tiang a chuahtertu a hram cu thinhunnak si. Pa le fa i hmuh thiam lo i ṭhennak a chuahpitu hi na chung ummi thinhunnak si. Cu thinhunnak te cu na control khawh lo ahcun a leng ah piahtana a duh zat a va chuak ko lai. Vawlei cungah Bible chungah lainawng hmasa bik ho dah si? Ho dah si ti si ahcun Kain si cu. Si lo mei? Kain vawlei Bible chungah lainawng hmasa bik a si i kha lainawng a sitertu kha zeidah si ti si ahcun thinhunnak si cu. Bible ca kun rel hmanh lai kha. Genesis a ngan paliam he paruknak ah cutikah Bawipa nih cun Kain cu a thawh i zeicahdah na thin a hun i na hmai a chiat tiah a ti. Na thin a hun caan ah mah Bible caang te hi ruat lengmang hmanh. Keimah zong ka thin a hun lai ah hin mah Bible caang te ka ruat tawn. Pa hlun pa, zei ruang ah dah na thin a hun i na hmai a chiat? Aw, kha sang bik pa, zei ruang ah dah na thin a hun i na hmai a chiat? Na thin a hun lai ah khan mah Bible caang te kha vun ruat ta lengmang hmanh. Pathian bia hi a kan khamhtu a si cu. Khamh kan ti te khin sualnak in khamhnak um i nifa kan nunnak i kan tonmi sin sualnak in khamhnak zong atu hi kan cawnmi hi kan relmi hi zumtu cia hna chung i an tonmi thil in khamhnak si cu. Cucaah cun Pathian bia hi kan khamhnak si cu. Cucaah cun kha sualnak vialte a lenglei i a va chuak dingmi vialte a hramthok a chuahpi cu na chunglei i thinhunnak a si i cu thinhunnak cu na control khawh tikah khan, na ṭhing khawh tikah khan, na tlaih khawh tikah khan cucu khamhnak aan petu a sinak cu si cu. Okay. Bible chung a donghnak tahchunhnak pakhat ka vun chim hmanh lai. Chanrelnak uk hnihnak 26 a hme 19nak ah 26 a hme 19nak ah Khi tikah Uzziah cu a thin a hung. Zihmui khanghnak ding cengceh pakhat aa lak aa put i tlangbawi hna cungah a thin a hun tikah khan Bawipa inn chung zihmui biakṭheng pawng tlangbawi hna hmaika ah khan a cal ah thinghmui hma a chuak ko. Hihi Bible chung i thinhunnak pakhat kan hmuhmi si. I hika hin Uzia siangpahrang hi kum 16 a si ah siangpahrang a ṭuanmi si. Atu kum 16 cu kan fale Sunday school upa bik hrawng an si cu. Nam mitthlam vun suai hmanh u. Aw cu pa te cu dakaw siangpahrang a vun ṭuan i siangpahrang a kum a ṭuan kum hi kum 50 le kum hnih chung siangpahrang a ṭuan. American president hmanh nih zeitluk an fim an thiam zong a ṭham hnih leng an ṭuan lem lo. Ani cu kum 50 le kum hnih chung a naw lio in a tar tiang bak siangpahrang a ṭuanmi a si caah zeitluk in dah teinak a hmumi, an bochanmi, an dawtmi, thil tampi a tuah khomi, ral tampi a teimi a simi siangpahrang a si zia kha fiang tein hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw voikhat cu zeitindah um ti si ahcun raithawinak hmun ah a va kal i amah bak nih khan raithawinak pek ding ah a kal. Cutikah tlangbawi nih tlangbawi pa nih khan tlangbawi a ṭhawng ngaimi hna tlangbawi a ṭuanmi hna minung 80 kha a chimh hna i amah cu raithawinak tuah lo dingin va donh dingin an va tlaih. Zeicahtiah hi tlangbawi rian hi cu Pathian nih a fialmi hna, Pathian nih a khinhmi hna Aaron tefa lawnglawng nih an tuah awk a si. Na tuah awk a si bak lo hih. Hi na tuahnak thawngin Pathian aa lawm lai lo tiah minung 80 nih an tlaihmi si cu. Siangpahrang a si i atu nai ka chim bantukin teinak tam tuk a hmumi si. Ka ṭhawng ko, ka tuah khawh ko, ka thiam ko, nanmah lawng ma ti kho tiah a ṭhawnnak kha aa bochan i kha thawinak khan a kal bak a tuah. An tlaih i cu an tlaihmi cu a thin a hung e ti tikah hin Uzia cu a thin a hung i zimui khanghthawinak cengceh pakhat kha aa put i tlangbawi hna cungah khan a thin a hun tikah khan Bawipa inn chung zimui biakṭheng pawng tlangbawi hmai ah khan a cal ah thinghmui hma a chuak. A pakhatnak Uzia nih hin a thin a huntertu a hmasa bik zeidah si ti si ahcun thil ṭha ka tuah ti aa ruah. Zei thil paoh hi thil ṭha ka tuah tiah kan tuah kan tuah ko na tein a ṭha dih lomi um. Cucu zeidah si kan lungput si. Zei bantuk thil ṭha kan tuah zongah kan fimnak, kan ṭhiannak, kan thil ti khawhnak ti i kanmah nih kan tuah kho ko timi lungput in kan tuah paoh Pathian a lawm lo. A pahnihnak, zei ruang ah dah ti si ahcun a rian lo ah a va ṭuan. Bawipa nih a fial lonak hmun ah rian a ṭuan. Bawipa nih a thim lomi rian ah khan a um. Cucu Bawipa aa lawm lo. Cutikah cu a thinhunnak nih cun zeidah a chuahter? Thinghmui a cal bak a um. A ban hrawng a um sel angki sau ban sau aa hruk hnga a lang hnga lo. Te a keng hrawng a um sel angki aa hruk ahcun ahohmanh nan thei lai lo. A cal bak a um tikah khan mualpho bak ko. Cucaah kanmah fimnak thiamnak kan i rinh paoh ahcun caan rau lo mualphonak nih a zulh tawn. Kan rian lopi kan i thlak i Pathian nih kan thim lonak hmun tiang i nawl ngeih kan i timh tikah Bawipa aa lawm lo i mualphonak nih a zulh tawn. Cucaah cun cu thinhunnak ruangah cun donghnak ah zeidah a si? Mualphonak nganpi thinghmui zawtnak a cung a tlung ee ti. Kan thin a hun tikah zeidah chuak? A lenglei in action a zulh colh. Thinhun hi a mak ngai. Zeitik caan paoh hun khawh a si. Atu zong he pumhnak nan rat pah ah pumh nan i thawh pah ah lampi ah a thinhungmi zong kan um kho. Cheukhat cu rawl kan ei pah zong kan thin a hung kho. Cheukhat cu rian kan ṭuan pah zong kan thin a hung kho. Cheukhat cu atu kan ṭhut bu hmanh ah hin ka bia kan nan ngaih lio ah hin a thin a hungmi zong nan um kho. Thawngṭha chim lila hmanh hi thawngṭha kan chim ban thinhun khawh a si cu. Minung hi ka zeitik caan paoh ah a thin a hung khomi kan si. Cu kan thinhunnak nih khan zeidah chuahpi action a chuahpi cu action pai. Lenglei ah a va chuakmi kuttum te hna chuak, i ṭhennak te hna chuak, i remlonak te hna chuak, thil tampi a chuak. Cucaah cun cu zumtu a simi hna nih cun cu kan chunglei na chuakmi thinhunnak cu control khawh ding, tei khawh ding cucu Bible nih a kan fialmi si. A tanglei ah Efesa cucu Paul nih a theih tik Efesa ngan paliam he 20 27 nak ah khan na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah. Cu na thinhunnak cun ni tlakter hlah. Khuachia cu caan ṭha pe hlah. Na thinhunnak kha na control lai ti si cu. Ni na tlakter lai lo. Na thinhunnak nih khan sualnak action lei ah khan lenglei a va chuah sualnak hnga lo ding kha uk kho ti kha si cu, uk khawh i zuam ti kha si cu. Cucu zumtu mi hna kan nunnak ah hin Bible nih a kan fialmi a si. Galatia ngan panga hme 20 pakul 21 chungah siasal biak te hna le dolh doih le ai te hna pakhat le pakhat an i ral an i do an i nahchuah an thin a hung anmah zawn cio lawng an i ruat. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo, vanram an kai lai lo ti khi si lo maw? Kha atu ka timi cu zeidah si? Zumtu cangmi hna sin si. Hika hin tu i Jeim a ngan pakhat a hme 21 a donghnak ah ka vun rel hmanh lai maw? Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭhalomi ziar le zar vialte. vialte kha hlaw ko hna u law Pathian sinah khan i pe u law khamhnak aan pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlan ko u. Cucaah cun kan ca i ṭhami thil lawng te kha tampi cohlan i a ṭha lomi thinhunnak te hna a phunphun phunzainak te hna pawl kha cu hlaw u ti hi hika hin Jeim nih zumtu mi hna sinah ca a kuatmi hna a si. Cu bantuk a thinhunnak, cu bantuk in a zainak kha a ṭhing kho lomi a zaimi, cu bantukin zei ka ti lai, Pathian hmai ah zai tammi a thinhunnak aa ṭhing kho lomi cu Pathian dinhnak kha an phan kho lo, an co kho lo, an hmu kho lo ti hi paw hi ka hin James cakuat chungah James nih a donghnak ah a vun kan chimhmi a si. Ka donghnak bik Bible ca pakhat ka vun rel lai, ka vun donghter lai. Colossian Colos a ngan pathum a hme 12 in 14. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih aan dawt hna i aan thim hna. Cucaah mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha i aih awk a si. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law i bawm u. Bawipa nih aan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat nan i ngaihthiam lai. Cun hi thil vialte cungah hin dawtnak kha chap u law dawtnak cu zeizong vialte i rem ṭhipṭhep tein a funtomtu cu a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thaw kan chuahpiak seh.